Ito naman. Sarap pa. Ano to, sabaw? Oh, higop sabaw, higop. Higop. Init. Ihip mo. Galing. Ni. Daddy naman, daddy. Daddy mami na lang, daddy mami. Si daddy mami naman, subuan mo. Daddy mami. Subuan mo, daddy mami dali. Sarap. Anong ulam yan siya? Ate. Subo naman. Subo. Sarap. Sabaw? Ay, sus. Nag-request pa ng sabaw. Sabaw. Higop. Galing. Daddy, mami. Daddy. Alright. Tapos na. Didi. Ay! Nana. Tama nga. Ayan na naman. Brum. Uri. Ay, makdo. No, galit mami daddy. Ako yung si mami daddy.